Nyob zoo tsaus ntuj rau peb cov niam tsev txhua tus. Tsaus ntuj lawm tas lub caij peb yuav noj tshuaj es kom peb tsis txhob muaj me nyuam lawm na yom. Ces hnub no kuv yuav los pom kuv cov tshuaj no ntau heev li no. Ces kuv yuav muab coj los qhia peb cov niam tsev hais tias ua ntej tshaj thaum peb yuav noj tshuaj ne, peb yuav noj thaum lub sij hawm twg, peb yuav pib thaum lub sij hawm twg es thiaj li zoo na yom. No ces ntawm no ces yog cov yas qhum na yom, tag nrho cov no no ces yog cov yas qhum es peb yuav noj na yom. Ces nws muaj xws li hais tias ntau ntau hom li no yom. Nws yuav los muaj hais tias nws sib txawv yom, yeej tsis sib khwm na. Nws yuav muaj daim pheej yij, daim kim, los mus rau daim hais tias me nyuam tseem noj mis, ces nws yuav sib txawv npaum li no. Tiam sis los mus rau txhua txhua daim no ces nws yeej tsis zoo ib yam na yom, nws yeej sib txawv tag nrho. Cov no no ces yog cov 28 ntsiav, ces nws yeej sib txawv. Daim no no ces yog daim xu xeem xwb yom. Tiam sis yog tias zoo ib yam li cov es tsis muaj me nyuam noj mis no no mas nws muaj kab qhia yom, kab dawb no yog kab yus noj qab, kab liab no yog kab yus noj qab. Tiam sis zoo ib yam li daim me lus ua no es daim nws tseem muaj me nyuam noj mis no ne, nws twb tsis muaj kab qhia yus, tiam sis koj saib hauv qab na, hauv qab ces nws yeej muaj hais tias kab liab liab no no yom, kab liab liab no yog kab es noj ua qab kawg nkaus. Ces sab hauv qab no lawv yuav taw tsaws cov lub xuam rau yus noj yom. Lawv yuav muaj cov lub xuam no taw rau yus noj hais tias yus noj thwj cov lub xuam no. Nws yeej muaj na, koj saib sab hauv qab no ces nws yeej qhia vib thim noj tag nrho yom. Ho tej daim zoo li no no ces nws qhia cov lub xuam no nws nyob rau sab nraum no. Ces tej daim no no ces nws ho tsis muaj qhia nyob sab no, tiam sis nws muaj qhia nyob sab hauv yom. Zoo li ib yam li daim liab liab, daim me lus ob no nws kuj muaj qhia hais tias nyob sab nraum no ib yam nkaus. Nyob sab nraum no, tiam sis kab yus yuav noj qab ces nws kuj los nyob rau ntawm qhov kab liab no. Ces nws yuav muaj ntau ntau li no los rau peb xaiv noj thiab peb noj thwj hais tias peb noj thwj qhov twg na yom. Kuv muab tso li no ces nej cov nej noj noj dua lawm ces nej yeej paub tias daim no yog daim kuv noj, daim no yog daim kuv tsis noj, nws zoo li ntawd na yom. Ces yuav muaj ntau ntau li no. Ib co nej xav paub hais tias yus yuav mus noj thaum lub sij hawm twg es nws thiaj li yuav zoo rau yus thiab nws thiaj li yuav pab rau yus no ces zoo tshaj no ces raws li hauv es cov ntawv neb nam thiab cov nais maum neb nam rau hauv no lawv sau nyob hauv no no ces qhov nais maum neb nam no ces yog tias koj mus yuav noj no ces koj noj thaum lub sij hawm tias koj coj khaub ncaws yuav luag huv ntawd yom, ces koj pais yuav los noj. Ho yog tias koj ho tsis noj ncaj thaum lub sij hawm es koj coj khaub ncaws yuav luag huv ntawd no ces yog tias koj noj rau lub sij hawm uas tias, yog ua ntej koj noj lub sij hawm yog tias koj tsis yog lub sij hawm koj coj khaub ncaws no ces koj yuav tsum xya hnub ua ntej ntawd no ces koj yuav tsum nrhiav vib thim los tiv thaiv thiaj ua rau yus tsis muaj me nyuam na, rau qhov tias yus nyuam qhuav noj tshuaj mus rau hauv yus lub cev ces nws yeej tseem tsis tau hais tias, nws yeej tseem hais tias muaj ua kaj muaj me nyuam no xav yom. Ces yog vib thim peb yuav noj hais tias peb yuav noj lub sij hawm twg no ces peb yuav tau noj ua ntej thaum lub sij hawm li hais tias peb tab tom coj khaub ncaws yuav luag huv ntawd no ces zoo dua na yom. Muab qhia rau cov nej tsis nyeem cov ntawv nej cia li yuav los noj xwb na yom. Ho yog tias cov lawv pais thov tom hoo maum los noj lossis lawv pais yuav tom hoo maum tej ntawd no ces nais maum yeej neb nam rau lawv noj lawm no ces peb yuav noj raws li cov lub xuam no taw. Tej thaum peb yuav noj los txog cov dawb no xwb peb coj khaub ncaws los kuj muaj. Tej thaum peb kuj noj los txog cov liab no peb mam li coj khaub ncaws. Ces nej ib co no ces nej hais tias nej noj los txog kab liab liab no xwb ces nej coj khaub ncaws lawm ces nej tsis noj lawm no na yom. Tiam sis kuv qhia rau nej hais tias nej txawm hais tias nej mus yuav los nej muab nyeem los kuj ib yam nkaus, los yeej qhia hais tias kab liab liab no yog kab es peb noj nplas nploos peb lub tsev me nyuam na yom. Ib hais tias xus mus hais tias peb noj cov npas qhav peb lub tsev me nyuam no tag lawm ces peb yuav tau los noj kab liab liab ntawm no, nws yog kab vitamin los nplas nploos peb lub tsev me nyuam na yom. Ces peb yuav tau noj kab no, txawm tias peb coj khaub ncaws lawm los peb noj thiaj li nploos nploos tau peb lub tsev me nyuam zoo. Na yom, xws mus hais tias yog nej noj hmo no es nej tsis nco qab noj hmo no no ces nej sawv ntxov los txog nej yuav tsum muab ib lub li no los noj thaum sawv ntxov theem hmo es nej tsis nco qab noj ntawd mas thiaj ua rau nej tsis muaj me nyuam na yom. Yog tias sawv ntxov los nej kuj tsis nco qab noj thiab no ces tsaus ntuj no ces nej yuav tau noj ob lub li no los theem, noj ib lub los theem hmo es yus tsis nco qab na no yom, ces thiaj li ua rau yus tsis muaj me nyuam na yom. Ho yog nej tsis ua li no no ces nws yuav muaj ua kaj muaj hmo ntawm nej hnov qab no es nej muab dawj pov tseg no lawm na. Ces nej cov es niam tsev txhua txhua tus no ces nej yeej hais li ntawd na yom, nej ib co es nej cia li pais yuav los noj xwb es nej tsis nyeem cov ntawv no no ces nej cia li hais tias hmo nej hnov qab no ces nej muab dawj pov tseg lawm xwb na yom. Ces kuv muab qhia rau ib co es lawv tsis tau paub thiab lawv tsis muab coj los nyeem es lawv cia li noj na yom. Ho cov es lawv nyeem thiab cov lawv saib zoo zoo lawv mam noj mas lawv yeej noj thwj vib thi na yom. Tiam sis cov nej pheej noj yam qhuas lawm tiam sis nej pheej hais tias ua rau nej tseem muaj me nyuam tau no ces nws muaj ua kaj muaj los ntawm hmo nej tsis nco qab noj no lawm. Es muab qhia nej hais tias yog tias hmo koj tsis nco qab lawm no ces koj yuav tsum sawv ntxov los txog koj yuav tsum noj theem hmo koj tsis nco qab ntawd. Ho yog tias hmo koj sawv ntxov los txog los koj tsis nco qab thiab no ces tsaus ntuj koj yuav tsum muab coj los noj ob lub theem, ib lub theem hmo es yus tsis nco qab ho ib lub noj nrog hmo es yus yuav noj ntawd na yom, mas thiaj li ua rau nej tsis muaj me nyuam tau na yom. Ces cov yam qhuas no no ces noj yooj yim heev li, yog tias nej nco qab ntsoov es nej noj txhua txhua hmo nej tsis nco qab, nej tsis txhob hnov qab no ces nws pab tau yus zoo heev na yom. Yam qhuas no mas nws muaj ntau heev li na yom, nws muaj ntau heev li, nws muaj rau khoom es me lus oj na yom, nws yog hais tias cov neeg tseem muaj me nyuam noj mis no ces yog nws los noj thwb no, thwb no no ces lawv yeej maim ib yam nkaus tias qhov lawv maim no ces nws yeej yog kab xwm thaib es koj yuav tau noj ib yam nkaus thiab yom. Nws yeej muab peb caug ntsiav rau koj noj ib lub hlis ib yam nkaus thiab. Ces cov no no ces yog cov lub sij hawm koj muaj me nyuam tseem noj mis los koj noj tau na yom. Tiam sis cov zoo li no no mas yog lub sij hawm es koj tsis muaj me nyuam noj mis lawm. Ho cov zoo li no no ces yog cov koj tseem muaj me nyuam noj mis los koj noj kom hais tias koj txhob muaj me nyuam yom, ib yam yus me nyuam tseem me me ces ua rau yus txhob muaj me nyuam. Ces los mus rau yam qhuas xwb no mas muaj ntau heev li no yom. Los mus rau cov no no ces yog cov xuv xeem na yom. Cov yam qhuas xuv xeem no ces nws yuav muaj raws li no, nws yuav muaj li ib, nws muaj cov kav 24 xuab moos thiab nws ho muaj cov kav 72 xuab moos lawm. Cov 72 xuab moos no mas nws muaj ib lub xwb, ho yog cov kav 24 xuab moos no ces nws muaj ob lub na yom. Ces nws yeej qhia vib thi yus noj hais tias hnub no koj yuav pw ua ke no ces koj noj ib lub yom, ces tag kis ces koj yuav tau noj ib lub no. Nws zoo li ntawd nws yeej muab qhia nyob hauv no tib si na yom. Nej cov es nej yuav mus es nej tsis paub noj los nws yeej muaj vib thi qhia nyob hauv no tib si ib yam nkaus. Koj noj thawj thawj lub hli no ces xum ntau ces nws yeej ua rau hais tias ua rau yus pauv tsis tshua tau na yom, ces yus ua rau yus coj khaub ncaws nws tsis pom koj tib, nws pheej coj, tej thaum nws coj tsis paub tu los tej thaum nws yuav ua rau yus coj loj loj los tej thaum yuav ua rau yus coj me me los nws ua zoo li ntawd na, nws los sis nws yuav ua rau yus zoo ib yam li tus neeg nws mob taub hau tas li, nws dias taub hau tas li kuj muaj na yom. Nyob qhov ntawd nws nyob ntawm tej tug tib neeg xwb. Ces nim no lawv txawj ua heev, lawv ua cov yam qhuas no los rau peb noj ces nws yog ib vib thi yooj yim tshaj plaws yom. Tiam sis nej noj no ces nej yuav tau noj raws li nais maum neb nas yom. Nej leej twg tsis tau mus tiv tam kuv no los mus tiv tam kuv, tej thaum kuv thiaj li los qhia kev paub ua ntu zus rau peb na yom, es nej thiaj li yog tus xub xub los pom na yom. Kuv yuav los qhia tej yam vib thi nej twb niaj hnub siv tiam sis nej ho tsis tau paub txog hais tias vib thi siv nej siv li cas yom, thiab los